Ti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Ti Masakbayan, ita papagayam. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kao. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayo. Naglalang tao ken ado dagiti bunga da. Wen nga rod tatang. Iso na laang tanarigat ti agibiyahe ti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay, talaga akasta anak ko. Ay, ado tinasken ang maaramid diti lugar tayo. Ngam kasla na baybayan tayo tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man-manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak ko. Adayaw iti urbanisasyon na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata dumteng to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay ko mata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo iti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng ken prutas Kasano amakunam akurang. Kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anateng. Kurang kunak lang arudan. Ijay ko man nakaadadok tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika at talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Kat da tayo mati mabigbigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umras da ita? Kaya't ko jaglap-lapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anasken nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasat tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Dak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. No da makita yung agilaklako dita iti lote, imagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay, awan matlaeng ti serserbina. Among Marson, jak man maawatan ti ugali day di asyina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod, pulbud pa'y. Ay. Kat, tinawid na ati ugali ti amana. Ha? Sa bagay matkit di, ha? Hi, Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Sana, duwata ti makisarita kinkwanan. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatang. Isa ako na amangala kano iti tangdanan na amang sukay di bakante alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaam, Sheena? Sa bagay mo't kat di. Planok nga rod apatakdaran iti dadakkel a building kan aramidak a resort. Ay katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso posible mapasamak dayta. Sana kaskada kayo. Sakto laang ti matagtagdan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika talaga, Marson. Api ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod tiganas ko ang makisarita itikas kanisina. Anya? Wan, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan tilapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jayla kinabaknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, isu adya akong agsayang iti oras adumngag kadag iti istoryana. Awan mo't lang, serserbina. Insola kay. Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sangag paiso day ta na panunot mo abakay. Wen na kay.
Mayat matlang apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umadaw. Hangam, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo lakay. Umdas siguro day jay. Sa bagay, hangam kunak nga may napadakkelak da ito'y balay tayaw. No para kanyak, mayaten da ito'y balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka ba kahit? Hangam, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo mati jay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen lakay. Saan aparikot dayta? Ket no may papanmet iti kadwata amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala. Padasen tayo man ngagpaiso ti agtaraken iti dingway, bareng mapaduras tayaw. Wan lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo, no anya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kamutan. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sheena, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga no adda pa'y makangag kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da? Kayat ko lang matamaamuan? Tapno planwa kon, no anya ti aramidek, inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makamu iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaang ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin as sopistikada. Nasaysaya at mutlaang ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayaw bakay. Ejay ka di karuutan lakay? Wain, taison tao ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayaw. Ay un alakay. Mayat ijay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo lakay. Ti panagtitinulong. Ket sapay lakuma, tasaan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uy nga raud, sapay ko matagtultuloy aging ga iti sumarsaron o ahinerasyon. Agpaiso nanang, pagbalinan tayo nga animal farm, kay bakante alote tayo? Wen anak ko, padasan tayo mamatag taraken iti baka ken kalding, bareng mapaado tayo. Katwan ananang, ay na, magagaran akong makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amangam mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wen nanang, saan kumat nga ugali dayta? Nasayat met no kasta anak ko. Ken saan nga min anasayat nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Wen nanang, amok dayta. Ni Sheena akaadalak Adakas na nga ugali na. Para maglaunay. Baybay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladen. Wen nanang. Manong Pedro, kayat nyo ka diti bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kayat ni bumaknang, Simon? At dalat ta, manong? Kalukwan. Amin na tao, arapap na ti bumaknang. Ayam, abay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang?
Ti kayat ko kat natalina ay apa nagbiag. No sika tawan plano mi ti biyag mo. Adda, manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, nagiterapap ko. Jak amukin ka, Simon. Agure ka man. Apay aya, adamdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin isingasing ko, Manong Pedro. Anya dayta? No kayat mo ti bumaknang, nayunampay ti pampamulaam. Tapno, umadumet ti apit mo. Ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay dayta, Manong Pedro. Di agbirok ka, uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbaga na Simona, nayunak ti pamulaak kat no ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso jimbangi rasityo. Apag iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti lote na. Anya? Di namot lama asikaso. Masit lang ti mulmulaan na. Di na siguro kabailan no awan pagpuunan na. Sa anak amamati nga agila ko dayjay, Pedro. Katno nadamag ko, apinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka kan kalding? Wan. Sana bali, basta padasek latta akasarita. Agasaman, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasawam? Katuan ba't? Agasaman. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos? Katuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isu abak nang kayon. Ay na, ti baknang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta, baknang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod umado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay katun Ay, gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sheena. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramid. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sheena, bumakbak ng da Margaret. Kasano ko mamay bagam abumakbak ng da, Marson? Wana, gaputan na lawa ti mulmulanda itinatangkan prutas. Ado tila ko da. Kananayunan man ti pagkwartaan da. Anya? Wan Sheena. Apay, di mo amo analawa ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sheena. Pakpakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawa mo ti dagami. Nalawlawang am ti dagada, Margaret. Kaslan nalawlawa mat ti sanikwada Margaret ngamda kayo. Sana bale, kasyaklaan ti anak, kat syaklaan ti mang tawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramiden, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mat. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Sheena. Apay ka di? Amangan mo't nawapes ti amin at araken nyo. Anya? Ay, saan kumamot ang kastaa, Sheena? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Itala ang dayta, Sheena. Ado ti plano ni Daddy kapagkwartaan mi. Saan ka nimot ang makikumkumpitansya? Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si kantumit ngamin, Marson, tila ibagbagam kini Sheena.
Apay ka di, Margaret. Kano ko na kanyak, anasaysayaat ka no ti panagbiag nangam siya. Anya? Ayun, Apay nga katawa ka. Ay, talaga nga imbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga akit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaaba. Mami, adagaya man Animal Farm da Margaret? Apay saan mat nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabailan ti ama ni Margaret. Apay ko maasan akabailan ni Daddy. Anya? Husto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak. Saan anasayat ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasat. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya? Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayaman nga gilakaw. Ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka day? Wen, Pedro. Katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya? Di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, titurungan na itibiyag. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de? Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. O di nasayat no kasta? Anya, di na kayat ti paartapan. Nasayat kit din ti kasjay. Kuna? Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na itibiyag. Anya? Wan, Mirna, ore po utam ti kunak. No kasta ka na yun ni Sheena. Kabaalan nanto alabanan ti amin na karit itibiyag. Wen ngam nalabas. Agasem ti kunana. Kayat na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Andarod katulunga kiti planok. Ay na, Pedro. Imbes a panuynoyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kasjay nga ugali. Jak kayat nga agbalin a managim bubukod ti anak ta. Manong Insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Kat addan nakasaritak nga ahente, umay dakan walaan. Ay nasayat no kasta dunyor. Tapno makalako tayo umitain. Wan nga raw Manong Insaw. Hangam jay anak ti dua kaldeng natay damat. Anya? Wan nga raw Manong. Siguro, gaputan na iran na ti panaganak na iti matutudaw. Sayang nga raw. Ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga akas ti agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, wan nga raw. Sana balay. Masukatan tumit laing. Ay, sabagay matkit di Way, dunyaw. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Wan Manong. Kahit kasanaw, umay kayo ka di intun bigat. Intun bigat nga minti imbaga di agata nga umay na. Saan ko masigurado, dunyaw. Ngam no bilang sa anak ang makaumay, na kayon tulatan ti makaamaw. Ay katun Manong. Talaga nagbaliwon ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni Tatang. Kastang matandagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti Animal Farm.
Iso nga inot nga madudag iti dingon mi. Un nga rod, Margaret. Ket dakkel ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may sanitatang ko nga inalan na, nga agtrabaho kada kayo. Ket dakkel ti panagyaman mi kinitatang mo. Gaputa nagagat. Sipud aday di farm, isun ti mga asikaso kadagiti dingwan nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma, tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dala ta pakitangdanan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Angam no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot laeng Tawan ti agtrabaho i Farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga naangaw ka. Insaw, ang mga kaya't mo tagilako iti lutem. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako, ma. Ura niya saan mo pinasukay, ano iso? Ay, pasensya ka na. Talaga saan nga agilakaw. Anya? Wen Pedro, day talang amin ti adda sa nikwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to day ta, panghalanan to iti pagbiag na. Uray, bayan na kitinangina, hindi ka madanagan. Pasensya ka talagang, Pedro. Agam talaga sa anak nga gilako iti lutek. Sa nabalay, may samot ti anak mo. Kano manayan ti adda sa nikwa, mapanghalaan nan tao iti pagbiag na. Manong Insaw, kasino di kinasaritam itay? Ni Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan dun yaw, pilitan na nga ron nga agilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw, awan mo tinalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. San lakit din amap-mapnak iti lote na? Kat no nalawa ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Uwing nga raw, siya pa'y ipilit na ti gumatang. Pag-interesan na kay bakantay, alutay, ang saan ko matngailaklako day jay. Ay, katuan na manaong. Sayang no ilakom day jay. Anyata mo tayo ngay. Ang mga numapatakdaran yun to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Huwag nga raw, iso ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to day jay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na niya nga Insaw. Apay ka di, Pedro. Kasano kat di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak ngamin kan ka, saan analaka ti gumatang iti lote. Ininot amulmulaan da ti lote na. Iso abaybay amot ko ma. Apay ngamin ayang nga aginteres kalaunay. Nalawa mo't ti mulmulaan tayo Angam tagikurangam. Mangkita ka laangan iti sabali a paggatangam. Nilang Insaw, tinalawa tiluti na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw braag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnek ka kuman iti adda kada tayo. Margaret. Anya ka di man ti bagbagam, Sheena. Alukuyam man ti amam nga gilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Ay, pangaasim, Sheena. Awan amok may papan iti day ta abanag. Bayam ko maadag iti dadakkel tayo ti agsasarita may papan iti day ta. Anya? Husto timbaga ni Margaret, Sheena. Saan tayong amo ti maipapan iti day ta abanag? Isuasan tayo na makibibiyang. Taayo nam day ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, Sheena? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day ta ni Sheena, Marson. Kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat agkaapa tayo. Gapulaang iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mati na kay tuunan dagiti matang yaw. Pampanunutek nga ron, Simon.
No linakwan na ko man ni Inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang aladan na ibulo sa baka kan kaldain. Ang naman niya nga rod nga kat di namat kaya at Manong Pedro. Alangan mo tapilitam. Pampanunutak nga rod no niya tiyarambidag tapno makibingay iti lote na. Kursonadak na dyan pagbalinan nga Animal Farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas na? Kaya't ko lang ti maadan iti Animal Farm. Dakkel ti ma-income, no agila ko tayo ti dingon. Ngamawan nga ro ti maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti Animal Farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kaya ti agadal. Masadutak kon. Anya, no kaano nga adakan iti maudi at tukad ti kuleyo? Ibagam, amasalot kan. Nagpayag nga rin ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Isa ang masadutak kon. Kasano ana pasamak ti kasta? Kunak man no igagaid mo ti panagadal mo. It-ited mi mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maiyulo ti agadal. Sana bale, nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy amang idaulo kadagiti trabahador. Unay kamutan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang ti agtrabaho iti garden. Sa anak mat nagtrabaho? Idaulwak lang dagiti trabahador? Kan bantayak ida, no talagang agub-ubrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan. Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena. Adumat gayam ti bagsak na. Kapita, di nan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-al-lukuyak nga ituloy na ngam talaga adi na kayat. Sana balikan o, tadamot na ito'y plantasyon tayo, kat tumulong latta ka no. Sa bagay, hosto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwartay ti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa balilatta no adda tinagadalan ti anak ta. Tapara metlang kan kwa na day ta. Panunutem man anay bagmir na. Anyat serserbi ti adal no awan met kwarta. Kwarta tinapatag kita. No para ken ka, Pedro. Ngam panunutem ko mamot ti pagimbagan kan masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutem? Apay nga Inso, adamot tan naglinis iti dayjay abanda ang nagbedengan niyo kan ni Pedro. Sa nabalian o jay kukwamit ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti beddang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay talaga alim mampas lakay. Addadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin ah. Apay nga kastamot tang. Ay, dinasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag, tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo, ngagparaspas kayo dito, oy. Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na, agaputa, pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol, iti pakitang danan na. Ket dito iti insuro na, pagmulaan na. Agam kabsat, apay ngay, di nakadiinsuro ti boundary may, limabas kayo ng aminan. Anya? Limabas ko na yo, Manong? Wen, di tayan ti puon ti akasya tinagbedengan. No kayat yaw, mapanyo kitaan ti mohon nga ingkabil dagiti panglakayan mi iday. Pasinsa kayon, Manong Inso. Tinsuro ngamin ni Manong Pedro a boundary yo kat ide ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan Sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isardeng yon ti agparaspas.
Sana balay. Tangdanan kayaw dito'y pinaraspasyaw aparte ti lutay. Saanan, Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na, no, limabas kami. Isumat ngamin timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan anyaman nakabsat. Basta ipakaawat yung kini Pedro ti insurok a boundary. Mga nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Naapay ka di, Simon. Kat no sa balit insuro na boundary kada kami. Iswa, limabas kami ti lininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso di dinalusan me. Ay, naglukumot day jayan a Pedro. Kat no ije ayan ti poon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbagan ni Manong Inso. Tadya poon ti akasya ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon, talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray sa andapay nga agsubli inton bigat. Kasaritak pay ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguro kasano, adumot gayam ti bagsak na. Uwan nga ron Kunak man no nalaing day di a tao. Nalaing lagayam nga agparamag. Bay amon, saanin nga iso ti pagsaritaan ta. Ay, gayam. Anya ka di dyan istorya ni tatang kanyak. Limabas ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day tangarod. Panagkunak, inggagara da day jay. Anya? Talaga ang inggagara da. Imposible man saan nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga nukayat na nga aguman ti sanikwa ni Tatang. Takas na unay ti panangay ayo na nga agila ko. Ngamsapay kumaa, tadinan ituloy no anyaman ti dakas apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom a boundary kan ni Inso kadagiti kakadwa na anagdalos. Naibagan ni Simon Kanyak alimbabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas da ka din anagdalos? Wen nadalusan aminen jay pinadalos mo. Ngam tidakas na nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso kat pinasardang na ida. Kasanon no di na ida nakita. Daytan tirugi ti plano, Mirna. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insorom a boundary ka ni Inso kadagiti nagdalos. Naibaga ni Simon Kanyak alimbabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos? Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag atada ni Inso kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daytan tirugi ti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin? Wan, nabainanak iti dinayaan nugot nga ilako ti gatgatangag. Isa day tuyen ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agum ka. Di kagsaw ti kastamir na. Tanong baligi ak iti plano kat bumaknangak. May ranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado akinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumutla ang ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Unarod, Margaret. Kamaudyanan na. Dayjay lang, taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bale, tagkakalugaran tayo matlang. Sa bagay. Agkit-kita kayo lata. Wan, Marson. Kat anyang iti planom. Agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat ni tatang mo?
Makitang danak langan ije farm yo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagakin ni tatang. Tauray siya. Jak kayat ti umadayo. Tulungak latan dananang kan tatang ije farm. Bareng mapaduras tayo pa'y. Nagturpusen dagiti kaadalam sina. Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko ng isuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hanggang dumalata, anak ko. Gaputa da diploma da. Uray awan mo't panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrat tayo a kwarta. Huwin ngem saan nga iti agnanayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti prutasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanoon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunakmanan, mami? Kabaelak ti amin. Apay ka di akas la mariribo kan kalaunay, Mirna. Parikot kong harod ti anak ko. Di na kayat ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na manang bebang. Dayta nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador akanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya mo no apay akas jay meten. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpada da siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo, Mirna. Bareng mabalbaliwan na ti ugali na. Wen, manang bebang. Ida ka pilitin nga agbirok iti panggedam no kayat mo ti tumulong ditaw anak ko. Wan tatang, jak kayat ti pumanaw dito eh. Kan makitak adumurdur as mati plantasyon tayo, kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayon to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw, napaduras tayo umitayin. Kat sapay la kumatag na nayon day tuyain. Sapay la kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak ko. No kayat tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y. Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayo. Kaya itid tayo ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita pa nag-aapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti daduma akayat dati kwarta. Nuan niya ti kayat da di isaw ti itid tayo. Ipaay tayo tikid daw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan tibang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta? Binilin mo dagiti dadduma at trabahador anapan da nagtraktor iti lote da Inso. Bayan naklaang itararamidag kunakmad. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapo iti kasta nga aramid mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. Saan di ka man kundi sa audita, Mirna? Naawanan ni Bagam, hagtalnakan. Derek, agayan ayat kayo gayam ka ni Margaret? Wan, Sheena. Apay anay pala ang Margaret ti inayat mo. Adak mo't dito eh. Napinpintasak mo miso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam dinak lang amin pagan ano. Ngam, itatay bagakon tiriknakan ka.
agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wanderek, ay ayatan ka unay-unay. Kat sapay kuma, tama ibawing mon ti panagayat mo kanya. Enso, minulaan damot ti upat akinan lang dyan nagbadangan nyo ka ni Pedro. Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Gamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka o nga ure alain danday jay. Agam, amangan no isumatan ti aramidan na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedro, mapanak ije balayda. Sapay lako ma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adi na mutlaang kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agum mat gayam day jay. Win nga raud. No inlakok siguro jay katgatangan na iday, nalabit adi na inaramid ti kastawi. Ay tagisayangak mo't ngamin no ilakaw. Nagpintas ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga ti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparamid ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ide pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay da ito nga inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedro, gaputa kayat kakasarita itinalapat. Anya ko mati pagsaritaan ta, Enso. Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay lako matahus tumitinday jay. Makontinto ka kuman iti inalmanam alutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami Enso? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insurum a boundary. Anya? Ngem ulitak Pedro. Itid kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow! 5 ti talon tayo, mami. Nagado ti bunga di okra ken parya. Nanghina pa ita ti presyo. Oh, abay kasla saan kayo maragsakan, mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan ket inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kayat kupaykit di asaan ko maanagbunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya mo kan kamani, kanayon mo akontraan ni daddy. Idinto ati pagimbagan tayo laeng mat ti pampanunutan na. Kayat ko atubngaren, gaputa saan ang maiparbeng anak ko. Kasanod no ikarunan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaad. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradat tayo maten iti pikak, gapu iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, mami, saan to apulos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dati yung ibagak. Anya dayta, Derek? Lipatan na kon. Anya? Ngam apay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo apang isukatan kanya. Nipay lang ang matsina. Pasensya ka, Margaret. Ngam tala tanapunas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipitpitik ti puso. Sige, Derek. Di kalapdan iti kayat mga aramidan. Ngam sapay kumata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ha? Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asina. Kat sapay kumata naragsak
kayon to. Nagwinaswas kami ka ni Margaret, Marson. Tapay mat. Awan, nariknak lang ani gayam sina ti ay ayatag. Anya? Ni sina tinang isukatam kan ni Margaret? Wen. Ket panagkita no ni sina ti asawag. Nasaysaya to ti biyag mi. Kaputabak nang. Anya? No kinabaknang laang ti kayat mo. Baknang madda Margaret Ngam nabakbak nang da sina. Di ka man makibiyang kara kami. No kayat mo di armam ni Margaret. Uy. Italang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu kan ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakit tinakam ko, Marson. Gapoy tinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumat lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakit tinakam ko. Gaputa ni Sheena tinangisukatan na kanya. Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon Margaret. Ag-move on kakit di. Makasapol kan to iti lalaki amang ipatag kan mangayat kan ka iti napudno. Agyaman nak, Derek. Gaputa na ibawin mo mutlaangan ti panagayat mo kanyak. Wen, Sheena. Naamiris ko nga ay-ayatan ka matgayam. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak ti lukuan, di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ay-ayatan ka kat nga rod. Siguraduam laang, Derek. Siguraduam laang. Api nga taakas to'y nanang. Talaga ka di akakompetensya tayo iti amin aba nagdasin. Apay ka de, Margaret anak ko. Insukat nak ni Derek kan kuan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek ti ayan ayat mi. Kat insukat nak kini Sheena. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daduma alote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinobyak. Apay akastoy. Datayo ka di ang kanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latad ti amin. Sana bale, ta saan la amay-may sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumteng to ti aldaw makita tayo ti lawag. Kung nagtubay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akas to'y tinapasa. Oops! Di nakpabasutan. Katsapay ko ma, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di nagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga aldam? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanusan, amangan no siya tumat timang katawakan ka. Apay anak relasyon ka ni Derek. Tiamok kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gaputa ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutod na ti relasyon da ka ni Margaret. Gaputa siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka kadin iti lalaki,
Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, Mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami kani Derek. Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro dayta nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay abam lagi ti kakaluam kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay abam lagi ti kakaluam kat inton nalawag ti bulan. In kayo ispriyan iti pamatay ruot dagiti mula da inso. Mongyo. Kat into nagmula damanan. Isumanan ti aramidin niyo. Kat ininot nga agawon tayo. Anya, totoo. Di kang butang. Kabalan nyo reta. Tapno lumawa ti pagubraan nyo. Kat ado ti pagtaudan ti kwarta tayo. Tata Enzo, ay, naksat amin amula tayo aparya kan tarong. Kasano pa'y dayto yan? Anya, Ay, kasano napasamak dayta? inispriyan day ti herbicide. Naangot ti Garden. Anya, naaramid ti pada at tao ti kastoy. Ibis nga agtitinulong para iti pagimbagan ti kaadwan. Saan? Tamang irurumen damay. Tata, Amok ada Pedro manen ti akin aramid iti daytoy. ti kabutang ko. Amang ano pati dagiti dingwan. Kat iraman da. Daytang harod barok. Isu akasaritam dagiti kakadwam. Tagridam tayo amin. Narigat ay no dagiti dingwain ti isublat da. Sigurado ang nagangwa amin na espriyan, Tata Pedro. O di nasayad no kasta. Ket intun sumarono. Traktorin yun. Tapno mulaan tayo matay. Ano? Hanggang kasano no agrerida ngay? Sa ti makamo muklo. Bastag tong pal kayo ti bilin ko. Tata, Nagbaligi tayo iti muna ngay naramid tayo. Ket kita man. Adon ti mapapit tayo iji inagaw ko kinkwana. Isa mulaan tayo kiten. Tata, Patsyak adinak manen labanan na jay. Awan maramidan na numulaan tayo. Takrot na jay kunaklangan uday. Kabuteng na. Isa tong palen nyo lang no anya ti ibaga. Margarita anak, idauluam dagiti trabahador tayo. Apitan nyo amin na mabali na maapit amula tayo. Kadwak met da marsaun, tapaaladak ti aglawlaw ti Animal Farm. Tapnusan ang makastrek ti uray asinaw. Wan tatang, ngam itaman pa'y ang kasla idardarasyo ti panagapit. Amangan ngamin no sumrumanen ti kinadakas dagiti tattaw amang irurumain. Kat isarunuda dagiti daduma amula tayo. Amumet tinanakaw, dinadail da dagiti kaimulmula tayo. Ay, sa bagay matkit di ang tatang. Unay matan ti arami dagiti atang tao. Tatang, anya nga tano lumaban tayo mat. Ibalas tayo ter aramidan da. Dakkel ngamin ariribok ti mapasamak no kastaman bilang anak kaw. Ado ti mairaman. Nung ata kasarita tayo ni Tata Pedro, tatang. Kasta ti plano nga aramiday nanak. Ngam intun malpas a maapit amin amula tayaw. Anya ti gagaram inso. Apay kay may ka di ti balay kao. Pedro, imayak ta makisarita aken ka iti limpyaw. Saan alinulukaw? Anya, Amok asika ti akin aramid iti napasamak iti plantasyon kaw iti natnatayng. anya, ay di ka man agpabaso inso. Di mo mat napaneknekan. Uray awan pamanagnek kaw, amok asikalata. Gaputa si kalaang ti aginteres iti kukwak. Kat pamanagnekan, ti panangipilit mo kanyak, amang ilako iti lotek kan ka. Ay, di nagpabasulan kunak manan. Tanusak kag pungtot, di mo amo ti kabaalak nga ramidan. Di mo mat amaw ti kabaalak nga ramidan, Pedro. Isu ano kayat mau ti agbyag iti natalinaay. Sardengan na kaon.
Kasla madudog ti pusok ang nakakita iti papanaw ni Inso, Pedro. Anya? Apay ngar aramidem ti kastoy. Di ka kadi mabuteng nga ikarom to ti aramidem? Apay ngay sakit mo na diya ngayon so. Sika, ha, Mirna. Walo, ada na palabas yaw, tida diya atao. Anya, nagrugit matan ti panagpampanunot mo. Pedro, anya launay ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo. Ta ultimo mula da kat dinadaelyo. Apay, umanay ka di dayta nga ibaknang mo. Oray ka, Mirna. Di kamin makibibiyang itaramida ka. Awan matlat may tulong mo. Madandan aganak para kan ka. Amangan no nakarkaron to ti mapasaram. Intondom teng ti tiyempo. Plano min ka ni Derek tagkalaysa, Mami? Nasayat no kasta. Total, kanayon mo ten nga umay dito balay. Wan, kayat ko kumatibong ga akasar. Anak ko, noan niya ti kabailan ni Derek nga ipaay. Isulat ta kuman. Di ka agkid daw itinagarbo akasar. Ngamdya kayat ti simple, Mami. Kayat ko, siyak ti kaingrandyan ti kasar na dito lugar tayo. Apay, namnamaem nga adda kwarta ni Derek para iti ingrande akalay sayo. Awan, Mami. Pangalaan na ko katawan mo trabaho na. Day tangarod kat, anak ko. Iso adi ka ko maagbirok itinagarbo akasar. Di tumulong tayo ti gastos. Sana bale, tadamot kwarta tayong aramatan tayo. Sigurado adinak matlaang paayan ni Daddy no ibagak kan kwa na. Damag ko kat agkasaran da siya na kan Derek, Margaret. Kastaya, Marson. Wen, Margaret. Nasayaan, nabayag damatan nga agayan ayan. Saan ka di nasakit tinakam mo? Saan? Nabayagan anak ka move onak. Isong awan tinasakit abakrang ko, nga uri agkasardan. Ay na, maragsak anak-anak ang iti dayta, Margaret. Saan arumbang nga ibalod mo ti bagim iti napalabas? Sangwam kit di ti agdama. Wen, Marson, kat agyaman ako unay, gaputa adu kayo amang liwliwa kanya. Margaret, waning bakit? Kuyugat ti driver amang ilako itinateng tayaw. Kabailan da daytan, tatang. Uray saan kayon asumurot? Wen nga rod lakay. Sigod matasaan ka sumursurot. Wen angam kayat kuman ida kadwain. Sapay adu ti may biyahe ita. Ket si kamit Marson Barauk, makaamu kayon kinitatang mo ditoy Wen, tatainso. Di yu baybayan dagiti aginak. Jak kayat nga dasan na nasayat ang mapasama kadakwada. Wen tata, di kay madanagan. Hala, agan-anad kayo dito'y bakit? Margaret, anak ka. Da kayo tirumbang nga agan na tatang. Gaputa agbiyahe kayo. Itaman pa yung impig sana ti todo. Ay nahuwad nga rod anak ko. Sapay nagbiyahe da tatang mo. Wen nga rod nanang. Madanagan na. Sapay na pumpuno jay lugan itinatang. No api ngamin nga adayo tayo iti sentro. Hanya nga rod nga ikat dito'y matsulsuli nagtiayan tayo. Jak maawatan tiriknak nanang. Kasla madanagan na kajak amo. Ay na, di mo ikan iti sabali akay papanang dayta anak ko. Awan dayta. Marsaon anak ko, kartangam, mapan kay balay da Margaret. Ha? Apay tatang? Adaim padamag da kanyak. Na-aksidente ka no damanong insaw. Kabayatan ti panagbiyahe da. Anya? Kumusta da ka no tatang? Nakalasat ti driver. Impandan iji ospital. Ngam ni manong insaw. Sanda pa'y lang anak adanon iji ospital. Napugsatan ti angas na. Anya? Anyan ti kasto na pasamak. Kasimat ni Tata Inso.
Ala, karta nga muna anak ko. Mapan ka ni Jay Balayda. Tamapan ko mat ibagay ti kakadwa tayaw. Tamapan mi alaan ti bangkay na. Tatang, apay pinanawan na kami. Isumat lagay ang makastaunay ti panagpakadam kada kami. Inso lakay. Saor ka mat. Kala at mati panagpakadam ka na kami. No amokla kumakastay di mapasamak. Saan kayo pinalubusan na nagbiyahe? Intantan tayo kumapay ti panangibiyahe o kadagitila ko tayo. Huston ti panagsangsangit yun, Margaret. Nanahwanings. Nagsakit, Marson. Awan umasping iti sakit na marikrik na kita. Nagsakit ti mapukawan iti patpatag iti biyag. Maawatak tirik na, Margaret. Tauray siyak. Nadagsan tirik nak iti ipapanaw ni Mang Inso. Ay, nasakit man. Namnaskan nga awatan tayaw. Aksidente tinapasamak. Natinagtinaglugaan da. Naunag tirang case nakatinagan na. Ni Manong Inso, tinagrabihan. Iswasaan ang nakalasat. Katimot driver. Naskar na put dandamot timay sa asaka na. Nakababas na ito ya pasamak. Tsaka mo, no ka sa doa malipatak na ito. Masaya at nupimusayan na dyan nga Inso. Anyan ti kasta pa nagpampanunot mo, Pedro. Adi pa nakakadin ni Satanas. Saan ba ta? Amok pa lang matagbutang kini Apo Diyos, Apay nga ron akas taunay ti kinaragsak mo. Apa man anam mo am anatayon ni Inso. Siyempre, awanan ti peste iti biyag ko. Amok ti kayat mo asawan. Maragsakan ka iti ipapatay na. Gaputa kayat mo at tagikuan amin asanikwana. Kat itataawanan ni Inso. Ipagarup mo analaka ti panangisayang kat mo iti amin a planom. Naalam, Mirna. Naalam ti kayat ko ang mapasamak. Pangaasim, Pedro. Maasi ka kumamot ka dagiti pinanawan ni Inso. Adda asawa ken anak na. Ken adda dagiti trabahador nang ijay laeng tinamnamaan da pangalaan da iti pagbiag da iti inaldaw-aldaw. Mabalin dalat tamat ti umayag trabaho dito. Ang mga nudakdakkel pa itibingay da. Agbalbaliw kan, Pedro. Ang mga nudi ka maisalakan no kasta ti ar-aramidam. Anya? Anya asa na maisalakan asasawa mo't Mirna? Panawan ka man laangan. Awan mo't laang kinasayat a pagturungan ti saritaan ta. Nalpasan ti kasaryo kan ni Derek, Sheena. Mami. Ita taagasawa kayon. Agtrabaho kayo kuman. Kat isumat, Mami. Tumultulong akmat amang idaulo kadagiti trabahador. Kat ni Derek, tumulong agasikaso iji farm. Rumbang laeng. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot kayo? Sapay kaslan na sadot ti asawam. Da kayo mat, Mami. Saan niyo kumamot ang pagsawa ni Derek iti kasta? Ang mga masakitan mo tirik nana. Masakitan no masakitan. Ngamnasken nga ibagak ti punno. Tanuadan asawa ti maysa a tao. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot? Sina, kwarta man. Papa naman ang Derek. Adala pa panakin ton bigat. Sa dino nga rod ti papanam. Mapana kita yuyang may tigagayam ko. Mapan ka man ang makisugal? Ay namangtad kakit din iti kwarta. Idulin mun tumot ngamin amin. Day talagas gastos mo ti amom, Derek.
Mangtad ka, wano sana kung nga gaw-awi dito, ha? Sika talaga. O sige, ingka mangalay di wallet ko. Adda iti unag tibag ko. Sipod awanan day di Tata Inso. Kasla awanan ti gaganay-gayan dagiti trabahador. Wan nga rod, Marson. Maikawa da siguro. Talaga ang maikawa da, Gapo ta idi kaadda ni Tata Inso. Inal daw nga agrikos ijay garden. Kan ijay na ibulusan dagiti dingwan. Ay, makapaikawa. Kailiw ko na yun ni Tatang. Naanos namin, Margaret. Iso makapadagsan itirik na, tikalaat nga ipupusay na. Ngam sana bale. Ituloy tayo nga aywanan ti farm. Kat noan yaman dagiti nasaya at anairugi tayo, idi si bibiyag pa iday di Tatang. Ituloy tayo. Sana bale, tada kami kininanang. Un, Margaret. Aywanan tayo ti farm. Gaputa da ito iti kinabak na nga imbati na kada kayo. Kan kada kami at trabahador. Juan Marson. Ngam, dita ko man pagsaritaan ni Tatang. Ad-ad na makarik na ag iti iliw. Kan ad-ad ang agsakit tirik na. Gapo iti napasamak kin ni Tatang. Ala, pasensya kan, Margaret. Ay, nalagip ko lang amin ni Tata Inso. Ina, dagon. Yuhu! Ayun, dere. Nabartag ka man na si Mangpot. Sorry na. Naimasan mi ngamin tinag-istorya ka na iti friends ko. Mangibabain ka. Day talati amo mga aramidan. Sorry ko na mutan. Sige. Tinakon matulong ko. Visit kit di kasto. Nabartag kit di na si Mangpot. Nabartag manan ti asawam asimbang China. Sabalin tinasumok na. Wan nga rod, Mami. Daytan ti ibagbaga kinikan ka. Akas la sabali ti madlaw ko iti asawam. Dinak ko man sermonan, Mami. Bad mudak lang arudan. Nayunan nyo pailaan. Sadot matgayam ti asawam Sheena. Imbes ko maatumulong ang mga sikaso iti farm, saan mat tasabali ti in-into na rin na. Kuyo kinakmuklaw. Oh, sa dino ti papanan tayo, Tata? Mapantay di balay day di insaw. Anya nga ti mapantay waramidin, Joy? Mapanta pakitaan iti ado akwarta na Margaret kan Juaneng. Bareng mayat dan amagilako iti animal farm da. Sa dino ti papanan tayo, Tata Pedro? Mapantay ti balay day di insaw. Anya nga iti aramidan tayo, Joy? Mapanta pakitaan iti ado akwarta na Margaret kan Juaneng. Bareng mayat dan amangilako iti animal farm da. Panagkunat. Saan da nga umanugot? Umanugot? Kaputawanan na di Tatang na ang mga sikaso iti animal farm da? Sa bagay, Ala, agrobot ka kitin. Kat awitam na ita amang. Riniw-riw akwarta tilinaon na ita. Kat sigurado, maayayo na iti Margaret. Margaret, da Tata Pedro mati sumungad. Anya nga tatigagara day talakay. Wan nga rud, Amangan mat no adamanan plan-planuan na amadi. No addaman ijaya na kan ka. Panunutam ko maanay bagpay, Margaret. Saan ka basta-basta umanugot iti bagana? Wan Marson, kat agyamanak iti palagip mo. Ala, panawan ka pa'y dito Margaret. Wan, ngam di ka unay umadayuan. Amangan no addama di apanggap dagita.
Imaya, Margaret, nakasarita ka may papan iti animal farm yo. Apay, Tata Pedro. Anya ti concern nyo iti animal farm mi? Tangay awanan na di tatang mo. Ang mga nukayat mo akisayan, nagiti napanawan na ang negosyo yo. Sinadaan na kamanggatak. Anya? Awit ko itang ti kwarta. Ket lumayad ka iti ibagbagak. Agbayad ak iti milyon. Pasensya kayon, Tata Pedro. Ngam sa anak nga agila ko kadagiti sanikwa day di tatang. Uray di animal farm nyo lang. Ang mga maringatan kayo matla mga sikaso. Talaga sa anak nga agila ko, Tata Pedro. Dagita ti pakalaglagipak iti day iti amak. Kan mesa, ado ti mangnamnama iti day ti alote. Gaputa ado ti trabador. Kat dito'y lang ang tinamnamaan da pagtrabahuan. Talaga ka di, hindi ka maalokoy, Margaret. Saan, Tata Pedro? Iso adi na kon riribukan. Umdas ko man dagiti inalman nyo asani ko, day di tatang ko. Napananti anak mo kan ti asawa na, Mirna. Ay kat ije ayuyang damanen Unay mater na gijeng agasawa. Day talagas gastos ti amunang aramidan. Nasumukdan ti agsugal. Jak amunoan niya ti agururay amasakbayan da. Kasjay dangata, aginggat maaddaan da, iti anak. Ibagampleta, itinalay nga anak mo. Tulungan nak amang bagbaga kadakwada. Ay, napunot ti ulok. Baka ungetak iti da dyan, Margaret. Kunam na no asino akalaingan? Linakit din kayat nga ilako ti animal farm da. Mauma akon kadagita nga ibagbagam, Pedro. Noan niya nga minti addakan ka, makontentukan. Ananwam ti adu asanikwa, numabaybay amot laeng ti pamilyam. Ay, limo man na yun ang tipo no ti ulok. Sige, panawan nak nito yan. Naabak kiti madyong, Derek. Anya? Ay, sapay naabakak mo't iti cards. Ay, manong ay timpabak mo. Dakdakkel siguro ngam siya. Di ka nagungay. Anya ay, katagpadatamot na manugal. Agungat man ni mami numamon na. Pagpada kayo mo't na dahi talagang ungat kaya aramidin niyo. Kasano? Makapaungat-mat ngamin ti ugalim no daduma. Di ka managsaw iti kasta. Agpada ta nga daramid na kunakmanan. Sige, paandaram kitin di kotse. Tapno saan tamarabyan unay nga gawin. Sheena, agpanunot kayo kuman nga agasawa. Bumakbaketak kan lumaklakayan ni dadim. Iso adi kay kumagastos agastos iti awan kas eskan na abambanag. Anya? Kita man ni Margaret. Pinaduras na ti farm da. Gapo taam mo na ti aramidan na. Mami, dinak man ikumpara iti dayja babae. Sabali ni Margaret, sabali akmat. Pudno. Ang tuladem mat kumaa. Ati pagimbagan, tiin-into na rin na. Sana dakas ti agaliwaksay. Ngam saan kumamot asugal, ti kanayon nga aramidan nyo nga agasawa. Nabanogak, Mami. Isa pa nga asiyo, taagsardeng kayo kuman asumanao. Amo, Margaret, damag ko kat manugal itan da Derek and Sheena. Anya? Wen, nasa utay gayam ko at trabahador da. Ay, naimbag nga rod ta saan ada kami tinagkatuluyan kini Derek. Un nga rod sigud mat kidding addasad sadot na. Kunak ano agbalbaliw inton mga asawa. Saan mat? Takas la nakarkaro. Pangnamnamaan da siguro ati ado ang kwartada. Un nga taa. Ay na. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Tati kwarta. Uray kasanupay ti kaaduna. Maibuslat ta. Sabagay, ngam amumatan ni Sheena, Marson, uray anya ti bagbagam kan kwa na saan adumngag.
Gaputa tilatan kay kayat na, ter aramiden na. Marson! Marson! Umay ka man dito, ay! Kartingam! Apay ka di, Margaret. Anya ti mapaspasamak dito, ay. Mga asim, itaray taninahan ng hospital. Ha?